Inapalabas na iridot ni Amausep ket natagtagainep na ni Don Esteban. Ibagbaga kampay iditi Don asumurot ken kuana. Nakigtot tilakay idi nakita na ti karasaan anang tukkaw kini Don Esteban ket nagriaw iti napigsa idi tinukkawan kampay idi ti karasaan. Nakariing tilakay ket dita nakigtot manen gapu ta dimeten makapagsaw iti limpyo. Dimteng ni Luciano nakigtot idi saan nameten amawatan ti panagsaw ti lakay. Di nangarod na isurot ni Amausep iti panagsublina iti Villa. Nakapungtot ni Marisol ket pinagsublina ni Luciano. Nupay maysan alakay awan asin ni Marisol iti daytoy ket sinaplit na apaman anakita na. Kabayatan na nakasaganan ni Rafael ngagluwas tapno saraken na ni Don Esteban. Dida pulos pagarupan ang nakamasayagan daytoy. Itagagayem at tuyin tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ang nadakdagi jay nanang, karaman daytoy ang medalyon. Isu ti ipakitak apaman nga agsango kami kini Don Esteban Gabriel. Kataybilin ko, di mo liplipatan, Rafael. Uray na sakit tinakam mo. Ikagumaam alapdan tirignam. Pakitaam iti panagraam. Gapo taamam dayjay. Di kay madanagan nanang. Di makulak babawan ti panang tarabayo kanyak iti nalintag awagas. Jak tumalipatan dagiti insursuro yo. Agyamanak anak ko. O ala, aginanak ang arudan. Maturog kan, tapno makariing kaadagos indon parbangon. Kamakaman ta ti kaunaan a biyahe ti barko nga agpaluson. Awan tagtagari ni Senyorita Marisol anakilugan ni iti kalesa nga ayan ni Doña Agosta. Awan nga rod. Di tayo amunuan niya ti pampanunutin na. Nalaos ti luksaw na kini Apong Usep. Kumusta gahayam ni Ama Usep? Agurigura pinunawak iti rancho. Jak lako panawan. Gam saan ba't amabalay na jak atindaran ti panakaitabon ti bangkay ni Senyor Esteban. Agkintayo ka makalagip iti namayan ni Senyorita Marisol. Ay na, Pedrita. Di mo nga minsan kalagip ah. Ay, jak maliklikan. Gusto ni Manang Pedrita, Mang Benito. Asino ti makalipat iti dayjay na imatangan dayo. Naulpit ni Senyorita Marisol. Iso ang matanaga na kita, Mang Benito. Amok ti kayat mo asawan Luciano. Mapugtuhak ti pampanunutam ita. Kasanunto lang atan. Agbanag tayo amin na nakakasay. Talaga? Dipindi day ta iti plano ni Senyorita Marisol nga aramidan. Urayin tayo noan niya ti aramidan na. Kalpasan ang maitabon ti bangkay ti amana. Ay. Well, urayin tayo. Nay, asidog tayo gaya man iti ilay. Agsikko tayo niti kalsada agturong iti simbahan. Wen, nawatiwat mo't ti dinalyasat tayo ang nagprosesyon. Asidag tayo mo't gaya main. Ay, Apo Diyos, kanya da ito na mararamid kaniyak. Kapayasan ko ama imbagati kayat ko ngay bagay ti sino man na makisarita kanyak. Ay, ada ka di pa kadusto sa ako. Awan lata. Awanen ti serbi ka na biyag no kastoy. Sakit siya ti pababasulan ti anak ni Don Esteban iti napasamakan ko ana.
Wala mo ka nakabasulak itinapasama kapo. Wadaman, pakawanan na kapo Diyos. Si kaman nakabalin iti amin naman nakabalin. Pakawanan na, wadaman nagbasulak. Dahil mariknak, pimipi at inurigor ko. Ikagumak ti rumar dito uray dagiti sakak nakapsot da himbagtada ni Luciano kat isuti nang itulot kanyak dito ikagumak ti rumar dito balay pinatakder day dito Esteban apag nadan mediterancho. Bakit asit gam ni Senyorita alalayam. Maamakak Benito. Jak kayat ti makanggag iti dakas abalikas ita. Ay, amangan waglos doy iti kasasangit na. Masyanak. Ngam amka kapag sasawan nakmanan iti saan amalamot ti aso. Dinto pa'y asit gan di Senyora Augusta. Uwan matkit di Iso abay amlata nga ipapas na ti agdungaw. Sakbay ang maibaba iti apo ti bangkay ni Senyor. Maluya anak mat. Malagip ko ti kinaimbang ni Senyor kadata iti kalabas. Nagbaliw ni Senyor Esteban. Ngem simukat ti anak na apalangguad. Kasla nagparik na kenkwan at mapasamak Benito. Naikagumaan na nga inlintag ti daduma nagbidutan na. Sakbay anatay. Kasta siguro ti tao? Uwan, Benito. Oray kaskasano. Nakaibati mat ni Senyor iti kinaimbag. Ngamti mat anak na ita ti sumukat. Ay, anya nga tati pagbanagan ti asyenda. Ano? Tumulong ba iti panakaibabati bangkay ti ako? Sige, iyo baba tayo. Ay, Diyos naman nangasay. Awatem kumati karawan ni Senyor Esteban iti pagariam. Nanang, nanyangay, nakapangedeng kan? Gringo. Mas dawak. Apa anas ka palabas tayo ti aldaw. Anya ka di pa ti problema. At dala pang panunutan. Awanan tinas ka na panunutan. Tinapatag, makita kong ti amak. Kwa, kinunak magtan. Adda sa bali at tao ijay. Narigrigat no basta agpakita talatan. Makapasikur dito enta. Masapol asiguradwag asaan data apapanawan no sumangpet ta ijay. Nabayagan day din anang. Manon atawan. Di pa lang ata nagbalaw ti amak. Di na pa lang ata maklon ita. Tamakita nak adak kelakon. Yakam mo. Anya nga tanoy, baong nak-ijay ta siyak tagpaliw nanang. Siyempre, awan makamamu kanyak. Nalakala mapanak iti balay ti amak. Iti rancho ti amak. Ken uray asino at tao ijay ti baga mapagkamangak ket mabalin. Jak ibagbaga no asino ak. Panunutan timbagak nanang. Mabalin ti kas jay, saan ka di? Anya. Samkit din. Ibaga mo no niya lugar ti ayan ti asyenda ti amak. Tasya kung ti mapanijay. Kumuna akon. Nanang, awanan ti rason, tapno itantantapay ti biyahe tang agturong iti probinsya na kaya nakak. Uwan anak, awanan ti rason. Inton bigat, agluastan nga agturong ijay. Magagaran ako na makakita iti amak. Jakmat maawatan ti mariknak.
Tunggal malagip ko. Anak, Maawat nak nga tati amak, nanang. Bigbigan nak nga tan nga anak. Jack masungbatan dayta, Rafael. Nga masigurado, kailiw na kalakit ni Tiinam. Awan pagdanagam, taadda ni mamam ang mga klulukan ka iti panagparangmon ijay Villa Gabriel. Nanang, Jack amo no anya itatika sa saad Tiinam. Iso nga agdiretso ta iti balay ni Lolam. nanang, Ni Lolam nga Agosta tinangitaleken kakanyak. Kat itatag sublita ijay, isumot laeng ti pagtarusanta. naanos kad ni Lolak Agosta? Wen, mamang ni mamam dayjay. Sige, nanang. Urnosa kung dagiti gargaret ko. Pumanaw tan dito'y dagusta inton bigat. Iso nga urnosak dagiti alikaman dito'y ama panawan ta. Sige. Mati kawak. Husto nga tati planok. Imbaga kun ti amin kan ni Rafael. Malaksid iti may sa abanag. Jack imbaga ti may papan iti kasingin na. Sa bagay, imbaga nga at nakapsat na. Aginaw idin ni Senyorita Lolita. Kat no impas ngay na dayjay, dakkel met itan. Iso ati ammo ni Rafael, may salaeng tikapsat na. Rombeng nga ibagak ti kaadda ti kasingin na. Angam, agkita da nga ta. Tsak ngamin malipatan ti imbaga ni Idita, iti day di panagkita mi. Idi pinanawan na kami ni Senyora Agosta, iti lugar ang nagsasarakan mi. Anak kun daytoy, Hulya. Isu ti pangibukbukak iti amin a panawen ko. Anya ti planong para iti masakbayan. Isublim to ka di dito'y ili, anakayanakan na. Pulos! Sa anak ama ag Hulya. Siyak ti mang padakkel. Siyak ti mangispal ken kuana ken patay. Apay asabali ti agnumar ken kuana inton dakkelan. Anak ko ni Gringo. Jak to ibaga ken kuana ti may papan iti nagtaudan na. Ipan ko iti adayo. Ket jak to ibaga ken kuana ti agpayso. Uan, inkarkari ni Idita adinan to isubli ni Gringo iti Hacienda Gabriel. Iso anasaysaya at no saan kumaten nga ibagakan ni Rafael, ti may papan ka ni Gringo. Jack kayat, nga adda sa bali apang panunutan na, iti ipapan min iti Hacienda Gabriel. Awan, saan tayo umutin ang makita ni Apong Usep? Makapadanag met kakadwa. Kasanon, Luciano? Di mo't amo dagiti kabalay na no sa dino tayo na. Nagbatad ba? Pinanawak dito'y balay pag nanaidan tayo dito'y ranchaw. Idi kaldawan ti punpunday di Don Esteban nga amo tayo. Agguri-guro pa yung kaawatan adi makapanaw no awan kadwana. Hey, ada semua dan kabalyaw. Ni Mang Benito tayo ta kakadwa. Mang Benito, magtimay ka! Mang Benito, Apay? ni Apong Usep. Day, apay ni Ama Usep. Anyat napasamak ken kuana. Ay, mapukpukaw! Mapupukao.
Saan miya nasangputan dito pagnanaydan mi dito rancho? Anya? Ay, abang ano nagawid mo ti Porok? Awan ijay. Saan niya amo dagiti kabalay na no ayan na? Anya? Nay, napanan nga raw. Day tati pakariribukan may. Ay, sana mabalin aditay makita Birukin tayo. Huwag, sawaran tayo ti rancho. Ala, tumulong nga. Agkabalyo tayo nga agsawar. Saan arimrimwar ni Senyorita Marisol iti silit na. Manipod simbangpot kami anagga po iti Campo Santo. Rumwar no mabisin. Kat mangan latan, adi agmandar kada kami. Agur oray latamot tanda iti dua ababaunan, no anya ti imandar na. Ngam awana. Oray siyak. Di nakpay kinasarita. Ay, makapasikur lakat nga rod. Tinasayat. Mapanak ijaayan ni Senyora Agusta. Jakmat nakasarsaritan ni Senyora Agusta manipod idi pompon. Tadi kamat nakapagsaritan sakbay anagawid. Kumusta nga tamutan? Sarong karak man kitday. Apong Usip! Ayan nyo! Apong Usip! Abay! Abay! Apong Usip! Abay! Awan, saan tayo ang masarakan ni Ama Usip, Luciano? Malumay. Saan nga tang, Mang Binitaw? Ay, ituloy tayo ti agbirok inton bigat. Sige. Kakadwa! Agsubli tayo na gituro! Rumar tayo dito kapagiran! Hila! Sa bagay, aggurigur ako na may di pinangawam. Saan lakit di nga imadayo dayjay? Malaksid ano at nanangalakin ko ana? Ha? At nanangalakin ko ana, Mang Binitaw? Asinaw! Day ka tipay ko. Anya ti amu tayo. Magkapagkaanag ka talaga niya, Apong Usip. Kakadwa! Sumawid tayo! Tayon! Ya! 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 Agsaksakit ni Senyora Agusta. Imbagta sinarong karak. Anya? Adda ijay ti karuba na. Isupay latimang bambantay. Kahit anyat ko nana. Imbagak nga agsubliak tabantayak. Ngam saan ka noon? Ni kano Senyorita Marisol ti ad-adda nga ipaayanta iti atensyon. Wen ang agsakit mo't ako nam. Kunamot kit di karuba na adi da baybayan. Nasayaat ni Doña Agusta kadakwada. Isu nga agsubalit da kanumat. Nasayaat no kasta. Ay, nimot Ama Usip ti problema iti rancho. Apay? Mapukpukaw. Anya? Binirok mi ijay, saan mi nabirukan. Napanandagarudan. Ay, day tangarod ti parikot. Ahon kayam, kumusta mo't ni Senyorita Marisol? Saan nakpaya kinasarita? Anya nga tati plano day nga amo tayo. Apay adi na tayo kasarita. Borbor siya ti aramidan na. Sumagmamanon nga aldaw tinapalabas. Manipod na itabon ti amana. Ngam di na tayo pay lakin asarita. Isu adi tay amo no anya ti plano na. Kaya't na maamuan ni da kayo ti plano ni Siak? Bakit Pedrita? Lakay Benito? Ha? Ay, Senyorita? Senyorita. Pues! Agbalkot ni da kayo. Ha? Pinapalawan ni Siak dagiti dua na mo chacha dito Villa. Itataadan ni da kayo. Agbalkot kayo matan. Kat pumanaw kayon! Anya ti plano ni Marisol nga ramiden.
Mapapanaw na nga tati agasawa Benito ken Pedrita. Gagayem, di uliway na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre.